Khrista zanc khou nzianmei chana puna swnrei panrian pounai swmei khatni ruprian swmei guay thiu le. Asei tuang reading kathumh khou aniu khang nkunna dincloumei kiu thu, reymei khou, lunghlaicmei lam khou, kaneimei khou, aniu ta guloumei khatni punthan danmei ganv kiu ntau ntau di the twmei lam khou, kathumhmei khou, lungning than thiak thiakna Ravguangc khou lwm nina de twmei lam khou dinclou e. Khrista zanc khou nzianmei guay thiu le. Ravguangc rui aniu ta ntau kakhou niam keyna, aniu lungning sing than rui ngalanc guang dat tho twna kauna kauna bam the. Kalam kiu thu, kamei hei zauzian thaymei khatni kuaklou thaymei pu e. Mi zaeng rui aniu lunghlaic patpui le, kaluak kalap kamei rui kuaklou khang rui twna aniu ta zaeng phaengna nkhwan bam the. Aniu lunghlaic makna, aniu pheyna kha sikat bam tina kaina mak khe, gaeng dat mak khe. Nthanmei Paul rui ni aniu ta tiningtow la da re twmei thu, guloumei ganv twna kawmei kiu, asei ntau ntau hei guang tangcna bam the twna salou e. Mi zaeng rui aniu hei nian dat lak nina di the. Kalam thu, Ravguangc tuang suaihiam zauzian kiu ntau hei tingriu kumna riu keyna bam the. Aniu tuang gay taanv hei maansei rui howlou khangna, ramhmei thei meic akhat rui sa thuanlou khangna, sw mak khang Jisu Khrista rui aniu ta siksinna bam khang ni salou e. Nchumhmei ram mun thiam, true fasting. Nchumhmei ram rav kalum, true prayer. Khatni nchumhmei ram tiipat thay, true charity. Hei, ai Ravguangc khang kiu talou nina dat di the twna aniu lungning sing than rui pat nina de. Maansei howna mikzau khouna taanc khang ra mak ge. Asei, mbut taimei tingmik, zumsa kaisa, Ash Wednesday, aniu ta tiningtowloumei kabah kiu thu, panty hei dui si e, tiki Ravguangc tuang suaihiam zauzian thu dai e twna salou e. Taniang khou rui nang guang the, kumna taniang khou nang ngalanc dat puni twna dinclou e. Mi Lent ganv khou hei meic mathiuna khou Ravguangc tuang suaihiam tei chati saba makna tiiloumei sw tu dio.